Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bhal thakibo koina hope kuri ase. Apni khan thumbnail aro description bi dibi paise. Aji toh moi kheti chulabole jai ase. Burning field. So exciting, exciting. Aji la match toh excite thakibo de. Aro tai para bi bunduk dhuri na ase, etu tai la nahoi de. Nijor la baba la bunduk dhura ase. Toh moi panchjon soijon ena jai ase. So, kina thakibo kheti te, kheti toh kina chulabole ase. Sai sabo. Kuri na ase de, rasta te jai ase moi. So, here, that side we going. Kele bula ulunga takala bo ma je. Kele itu Yambulang na ase de, Yambulang na. Yambulang na ase. This is Yambulang, right? Ala. Ko da da. Skiri pongji je area to. Jo. Aji morning bosti chulaile nahobo koi na. Itu khan chulai de. Hoile bi bhal para chula nai. To aji to main to niji pale ase de, niji te ase. Itu khan to opor te ase. Osor te to bosti chulaile nahobo koi na, osor kheti khan to na sob to aji morning manu khan jai na chulai dise. Hoile bi main to main road para na, Longleng road para ulai dibole ase jui to. So aji to bhal thakibo de. Bosti nachulai, aji la din to heavy enjoy thakibo de. So. Woohoo! Guys, etiya to kheti pongji de. Moi bole jaga to. So aji to sob ready ase de. Chosma bi aro cap na aro jacket bi bogi na ase piche de. So enjoy thakibo. Kheti bhal para chulabo na nai najane. Moi la kheti bi niji te ase de. Mountain thaka to etu la niji te olop namaile moi la kheti pongjibo aro etu moi la kheti bi chulai na khatam hoi na. Apni khan ke moi la kheti jaga to olop dikhai dibo. So, jo, ja sal ghura ase etu kheti to. Etu bi yate kheti kori bohibo manu kheti chula time na. So excited, excited aji to. Motor bi lagai na ase time. Yeah. Making handin. Handin banai ase de. Kheti chula karne. Chu, yes. Chawlo. Yeah, yeah. Handin banai ase de, handin. Jui chula karne na. Guys, etiya to moi kheti chulai dibole karne ja raha hai abhi to. Jui dhali dibo. Woohoo. Kina chulabo najane. Lamba logo. Chu. Aro. Cho, sabi. Pathor na, kheti te pathor thaka to. Kopole nai koa manu. Etu ase. Etu para kheti tu chulai dibole ase. Cho, sabi. It's also my friends. Julabo karne. Olop solop. Roast kuri ase de, etu bi roast na. Roast kuri ase. Sukai dibo olop. Sukai di kena jui julabo. Etia cha time de. Jo, jabole ase de. Ready kuri ase sob manu. Lighter, ei, one half la. Yamang jika jima. Jo guys, jai ase de etia to. Jai jam de. Woo! Hello, no! Guys, mai lep lam hang ba. Hang hang. Wana long nandai. Kasi. Ayo, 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 ayo. Yep, lap, lap, no. Hey! Jo, moi to hoise. Bhoi lagi ase etia to. Etia. Lau, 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 lau. Aya. Ai! Woo! Etu sabi nai. Dangor dangor ulai na ase. Pura ulai ase. Chalo, chalo, chalo. Chalo! Gorom tu na. Abi to. Kakwa nya. Guys, jui tu dangor dangor ulai na ase. Sorry guys. Jui tu na. Ai, ai, ai. अच्छा जा रहे हैं अभी। नीचे पर अभी आए थे। Sabi. Etia tu na, moikhan district kheti bana sob tu julai na ase. Time fix kura tu 11 te time fix kurise. Etia 11:01 ena hoise. To moikhan 11 te jui dhalise de. Etu sai. Iman jui dangor para ulai ase. Alak te bi jaise. Upai nai. Etu moikhan la kheti ase. Julai na kina thakibo. Aro upor dukan tu jula nai. Moi tu na bosti karne tah ase de. Bosti julai na hobo. So, this year tu kheti bi bosti osor te kuri na ase. Yo. Guys, tonga wala tu sabi nai. Tonga tu na, heavy tonga ase de. Aro hala jila kura tu na. Aro bamboo khan phuti ase. Bahut sound aa raha hai. So, tonga tu na, berabole napare de. Aro etia dangor jui tu aha nai. Etia tak punchibole ase, etu khan jula nai. Hoile bi niche pra ahi ase, aro etu tu namai dia ase moikhan. So, etu karne hi kura ase, aro yate kheti kura ase na. Etu khan julai nahobo koi na kura ase. To main tu niche pra ahibole ase. Hoile bi tonga bishi ulai ase, berabo napare na. So, let's dikhai dibo kina ahi ase dangor tu. Here. YouTuber, YouTuber, ki, kya bol rahe hai? Sabi tonga tu, aro jui ula tu. अच्छा से आ रहा है। Jishe de, etia to. Bam jishe. Aiyo. आ गया। जो। Tonga tu na, hey. Aro jui. Hey. Manu bishi jama hoina ase. Sabi. Hello! Kan hat tham no! Hey, hello, kan! Mau lang na tham no! Guys, sai, sob manu bosti karne doubt ase, moi la bosti julai nahobo na. Jui toh iman force bajai ase de. Jo, etu bosti direct jabole ase etu. Olop jaise koile bosti pahunchise. So, dikhi ase na, mountain toh olop opor te ase etu. So, manu yate jama kurina ase. Yate jaga bhal ase na. Bhoi bi lagise moi bi. Hawa. Ura mara tu, sabi na. Jo. Le. Sabi. Hawa thik pra mari ase de. Ipale tu etia hi ase. Yeah. Acha se, masti se aa raha hai. Ase, dikhi pa, sai. Thik se aa raha hai. Etu. Thik pura chulai ase etu. Cho, hawa tu. Ena aise koile bhoi lage de. Cho. Sabi na. Moi osor te ahi ase. Sabi. Ayo, yo, yo. Bahut force hai. Sabi na de. Etu. Na. Guys, etu chulaise. Agi para chulaise hoile bi. Tonga para na, jabole napara para. Naja ase. Cho. Etu ase, moi la kheti. Etu, ye mera. Bosila ani ji. Etia tok bi chulai ase de. Khotom hua nai. Aiya. Paise. Aro hawa aise koile moi bhoi lagi na etu tauri tauri na berai ase. Etu loi na jaise koile hoise. Pilai dibo na. Asol tu kheti rasta tu etu ase. Jabole napare. Mar ja rahe hai. Cho, etia chulai ase. Etu bi bahut force ase etu. Etu na. Na khatam hoise. Olop bi bachi na ase. Tonga hi ase de, etia toh. Aro moikhan kheti nakura na. Jaga hi nachulai na ase. Etu khan etia piche te jai ase. Cho, etia moikhan kheti bana khan toh sob toh katia, katia khan thaka toh. Etia toh hoise. Burning star. Guys, sai, moi chasma bi lagai kena ase de. Tonga protect kuribo karne. Chasma bi lagai na ase, aro cap bi lagai na ase. Ena lagai le bi na, tonga toh na, upai nai, over ase na, bishi kheti chulai ase, aro sob manu la kheti chulai ase. Etu pra, etu manu la kheti ase de, thik pra chulai na ase, kuri baje na ase. Hum bahut khushi ho gaya. Etia toh olop busy de aro kali nadi toh jai na chulabo, kheti te nachula thaka khan na, etu khan sob chulai dibo jai na. So, moikhan la kheti sob toh chulaise, etu pra moi khushi pai ase. Aro ekta ase, ekta toh jaha bi ja nai, kina chulaise na chula nai, najane. Toh, aro bi side te bi moikhan la kheti ena chulaise, bosti ase. Abhi toh start kar raha hai. Jai ase de. Thank you guys. Kiman jun pra moi la video saise, sob ke thank you janai di ase. Aro aji la video tu yate end kuri dibo. Moikhan kheti chula bi sob chulai na khotom hoise. So we are moving to village. Aro next content ki thakibo, moikhan sob enjoy kuribo de na. Last te etu janai ase. So thank you for watching.